look, your love is all around. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. Manifest, manifest your love. Manifest, manifest your love. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around. Fatalo fatua ile swafa manu malo yo sikeri sole ne tayao malo le saudi malo faibina. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. My so atamo yesu le ne tayao. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. Manifest, manifest your love. Manifest, manifest your love. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around. All around, all around. Everywhere I look, your love is all around. Everywhere I look, your love is all around. Everywhere I look, your love is all around. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Praise the Lord, ye servants of the Lord. You will fear his name, lift him up, both small and great. Praise the Lord, ye servants of the Lord. You will fear his name, lift him up, both small and great. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Hallelujah for the Lord our God.
into the house of the Lord this morning. Amen. Ole mamalu ole atua yaile oli male fia. Amen. I love how the first song says, magnify the love of Jesus. Ya tangia yo tato tino o tato mafaufau, the way that we live our lives le mamalu male alofa tuno Yesu keriso le netai. We're going to sing this next song. Hallelujah. Fa manuia le atuelo fai taulanga le netai ao. Fa manuia tere le atuele tato ainga le netai ao. Let's give God all the glory. Amen. All the praise and all the worship that He deserves. Hallelujah. Heavens and the earth belong to you, Lord. The sun, the moon, the stars, the seas, they yours, Lord. I will give the glory, Lord.
whamayo mea uma. Everything is his, the sun, the moon, the stars. We are God's property. The next song says, Fa'asino mai o le tatalo le tua fa'asino mai fa'atonu mai o e tama. You lead our worship this morning. A o matato fai taulanga I le tua ia avele upua le tua e fai ma taitainga I tato le nei taiao. This morning, Father, we welcome your Holy Spirit. We welcome your Holy Spirit this morning as we give you praise, as we give you glory, Lord. Father, teach us your will. Teach us your way. Fa'asino mai tama. Hallelujah. Fa'atonu mai oe tama. Ngaluelo wanganga ia le nei taiao. So that we can worship you in spirit and in truth. Hallelujah. Come on, team, let's sing this song. Sing a new song. Hallelujah. Hallelujah. Fire,
Tasimai, Ultima Fire. Fasina Maya, Imai, Fatonu Mai, Oe, Loma Tayo, Yate, Oe, Lofa, Oe, Oe, Fasina Maya, Imai, Fatonu Mai, Oe, Loma Tayo, Yate, Oe, Lofa, Oe, Oe, Lofina Malo, Iovai, Lofina Malo, Iovai, Lofina Malo, Iovai, Lofina Malo, Iovai. Tata tula. Via tu yoto ya Yova walile ohia. Fa babau lo na lofa. Sauni tapo ingale nei tayao. Ya ole tatu tapo ingale me tatau bona tatu langona ile atua. A silafia matatu ilo alai mamao ile ila taitaya ol tatu vi inga. Ya faisi fufuanga nei tayao. Open up our hearts. Tatala loto. Amen. Matule statu pati le tua nei tayao. Usu tatu pes. Sia to tatu lima ile tua nei tayao. O tau watali'i o e malolosi po le whanau a le atua. Tuina atu ia ia Yehova. Tuina atu ia Yehova le vi inga ma le malosi. Tu atu ia ia Yehova le vi inga o lona suafa. Ina aifo atu ia ia Yehova i le mepa ia ma le matango fie. O lo ilunga o vai le si ufongo Yehova. O lo i faititili mai le atua mamalu o Yehova. O lo i lunga o vai e tele o ia. E malosi le si ufongo Yehova. E mamalu le si ufongo Yehova. O lo ngā wia a rasi e si ufongo Yehova. O lo ngā wia e Yehova o a rasi re panona. O ia e oso ai la tau e pei o le tamai povi. O le panona ma siriona e oso e pei o le tamai mrema. O le sifonga Yehova e vai ai le mubu o le afi. O le sifonga fo Yehova e tete mu ai le bao. O Yehova e tete mu ai bao o tatis. O le sifonga Yehova wa fanfana wai aira. Wa manunu ai fo i le bao matua o i lātou. O lona mamalu fo i e taitasi ma tautala i lona mamalu. Na tia Yehova i lunga le lolo. E tia lava Yehova. O le tupu e whaavavau lava. E au mai a Yehova le maalosi i lona nu. Po i tātou. E whaamanuia i Yehova lona nuu. I le file mo. Amene. Mai tuina atu ya Yehova, tu atu ya Yehova le vi inga ma le malos. O le vi inga o lona suafa. Ina ifo atu ya Yehova i le mea pa ia ma le matango fie. Sauni le leita au si o tatou lima i le atua. He is here this morning. I know you are here. Whaftailo o fio le menei, whaftailo iai matou le leita au. So sa tasi e tatala atu lona loto ia te oe whaamaoni oe o le tua mamalu. Ualo e sa ili mai ai matou e tapua i atu ma le nau whaamaoni ia te oe.
Wale toi manatu le 5 minuti o taluai. Ele o toi mafau le te miwalu. This very moment. E whasanga i le anganga ia te oe. Awai mamalu e pa ia oe. Ifo tangata uma ia te oe. Te si 5. E tapuai me uma na whaia. E o i la au o le mao. O le sami e whapena na ngangana. Whapena na whatingalu. Ma vivia te oe. Oh, lo masara makoso totoria mama masa. If you're here this morning, respond le tayao. See o tato lima mai tantonu. O lo fia ya tato le to mamalu. Mama ina ifo tuia ya yoba o tofa na wa yoba. Yes, sara makoso toto. Telo e tato te move lo. Move lo ile tua. Fa pete na da watu sila ulima fa pena sila mai le tua ya tato le tayao. Our time manatu le 5 minuti tanwai. This time it's time for us to face the King of Kings and the Lord of Lords. Oh mama soro makishitiria makosoto. Yes. Bobo masara makoshoto chora mama siria makosoto. Tautsala ngano lalangi le chayao, speaking in heavenly language. Bobo soro makoshoto choria makishita. Kishiria makoshoto choria makishita. Yes, ana masoro makishita. Lengango tapo inga papsiso ina mato le chayao. Koshoro makoshoto makashita. Oh, mama sara mama koshona. Pray mama koshona. Glory, glory. Hallelujah. Kosholo mama. Hallelujah. Yes. Mama soro makesheria makeshe. Mama siria makosho. Glory, glory. Fama nuina le swafa yoba le tayalene. Lo mama siria makosho chola. Hallelujah. Glory, glory, glory. Sauli le chayao si ayo tato lima ile tua. Tato tapwa ile tua. Esisi o lima ya Yesu. Esia e lo leo hallelujah. Foyate o me umana efa matauta Amen. lo mato Esisi o lima ya Yesu. Esisi o lima ya Yesu. Esia e lo leo hallelujah. Ei foyate o me umana efa matauta lo mato matai esea. Hallelujah. Hallelujah. Esea. Foyate o me umana
Sing out. Sing joyful. Our God is here this morning for my soul. Hallelujah. Oh, mama, mama, Sarah, my coat, so. Oh, mama, my soul. We sing shouts, we praise, we honor you. Oh, mama, sing, mama, go shut Mama city, ama kosho chochora makishit. Hallelujah. Glory, glory. Yes, hallelujah. Yes, Yes. Glory, glory. Hallelujah. If I palena oil and mamalu, olevi inga et tawia te oil jayalene. Mama soro makosho cholo masi. Awa olo suafa oso soai matou e pe ole aila. Olo suafa mamalu, olo suafa pa ia bi ia oe, ia bi ia oe, ia bi ia glory, Lord. Yes. I want it to voice him and mamalu le to is here. Just trust. Olo oya itacho, olo oya te oil and leitaya ole o mamao. Hallelujah. Me umai te tonu ya te au ya famanu ilo suafa. We worship this morning. We glorify you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Awesome God, we worship Him. Glory, glory. Glory, glory.
Yes, Lord. Glory, Lord. Yes, Lord. O mea uma foi o itotonu ya te a uia famanu atu. Oh, yes, Lord. E o fue i levinga male mata ngofie tamae. Famanu atu ya Jehovah. O mea uma foi moitotonu ya te auia famanu atu. Ilevina male mata ngofie tamae. Epaia, epaia, oh Jehovah, ia fai besena, ilo sua fai sililea. Se tu sama oe uana oe o te pese ilo suafa ilo neolanga ia via Tuma le mamanu o Jehovah e favavu Loangana famanu atu ya Jehovah. Foi oitotonu ya te auia famanu atu. Kabatu o lima lo ola ato amoe tamae. Ia via
Yes. The glory. There's none like you. Soro masi Shara makosha. Amen. Glory, Mama. Glory, Lord, Mama. Shake mama shake. Oh mama soro makesete. Pese atule nei taiao mato te fai pese gailo malu. Mato te alanga ile malu oe lo swafa. Glory, glory, Mama. Glory. Jesus, soro mama sara makosho chocho. Yes, gloma siria mama masoro mama kesete. Glory, glory, glory.
Hallelujah. Praise your wonderful name. We give you all the glory and honor to your name, Jesus. And we praise you this morning. Yes, Lord. Glorify you, Lord. We praise. Lo fa maoni fa babao. We are unworthy. We're unworthy to stand before you. Whawhitai le toto o Yesu Keriso wa taua mea tunui na I mātou. Le lofa tu noa. Mātou te tutua I le leitai au ma le angang o le mauti noa. Si o mātou lima, mātou te talitonu o lo o fia oe. E le suia oe o ananafi o le soe o I le whaababau. O lo vi inga e whaababau. E au ngā tupulanga oe. We give all the glory to your name. We praise and honor the name of you, Jesus. Glory, glory to you, Lord. We praise the name of Jehovah. I fear mo le malo si fatu tue val au le suafo yoba. If you need that strength, the spirit of strength, call upon the name of Jehovah this morning. Call upon the name of Jesus. Oh, we praise. Yes, yes, Lord. Glory, glory. Everybody give glory to the name of Jesus. From our hearts, give him glory. Glorify the name of Jesus. Praise we praise. You are worthy. You are worthy to be praised. Yes. You are Alpha, Yes, and Omega. We worship